Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, rami balainyo Pasa Baso. Sia nan lai manjawab salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawab, masuak sarugo yo. Itulah kasih sayang Allah kepada kita. Ucapan salam dalam Islam, ada tiga doa yang sangat bermanfaat untuk kita di dalam salam itu. Pertama, diucapkan, "Assalamualaikum." Yang kedua, didoakan, "Warahmatullah." Inilah yang paling besar kalau kita dapatkan dunia akhirat, rahmat Allah. Tu ndak akan masuk neraka lagi. Wabarakatuh, dan berkahnya. Jadi, kaum muslimin yang terhormat, walaupun menjawab salam itu sudah ada agak dua tiga orang, sudah lapeh utang nan lain, tapi untuk masa yang akan datang, semua kita yang mendengar antusias hendaknya menjawab. Cara menjawabnya jangan diputus. Kan ada orang diputus, Pak. Alaikum salam, tu putus tu. Cara membacanya yang benar, "Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Jadi, dihidupkan baris mim itu. Nan kito hormati Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Raya dan masjid yang ada di sekitarnya di desa kita ini, yang saya yakin pagi ini jamaah Masjid An-Nur tadi ya. Oh, ya. Bakumpua kamari pagi ko. Yo. Kalau ambo tanyo ka Pak Imam ko, kalau ndak ado lah pangajian awak siko, kiro-kiro lai sarami ko urang salat subuh siko? Itu eloknyo ado pangajian. Iko kalau nampak di urang Israel, camehnyo ko, Pak. Camehnyo. Kalau salat subuh sudah sama dengan salat Jumat ramainya, takuik urang Israel. Tandanya apa? Orang Islam sudah bersatu, katanya. Tadanga lo jo nyo imam mangecek. Ah, kecek imam. Sauf, sauf, sauf sufufakum i'tadilu. Ah, tambah gacanyo tu, Pak. Rapatkan saf, rapatkan barisan. Seadil-adilnyalah kamu berbuat untuk agamamu. Ah, tu makin takuik urang Israel. Jadi besok-besok kita ramaikanlah masjid kita ini terus salat berjamaah. Bapak yang lebih cepat datang ke sini tadi, kan salat dua rakaat dulu. Itu lebih baik dari dunia dan segala isinya. Itu kata Rasulullah. Tapi sifatnya ndak materi. Tapi rahmat Allah yang kita raih mendahului salat sunat subuh itu dua rakaat sebelum salat berjamaah. Itu dibandingkan dengan dunia dan segala isinya, lebih besar itu lagi manfaatnya. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua. Amin. Yang kita hormati Bapak Kepala Desa, bapak-bapak pangulu adat nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, mambimbing anak kamanakan di desa kito ko. Kemudian para alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Beliau aia janiah tapian suci untuk mengajarkan agama kepada kita. Mudah-mudahan alim ulama kito sehat-sehat sajo. Amin, ya rabbal alamin. Kemudian bundo kanduang. Jadi bundo kanduang ko sangaik mulia. Pernah di dalam paruiknyo urang-urang terkenal lalok. Ah, namonyo bundo kanduang. Dek inyo nan manganduang. Mudah-mudahan ibu-ibu dimasukkan ke sarugo dek Allah. Syaratnya apa? Yang pertama, tutup aurat. Itu syaratnyo untuk ibu-ibu. Sabab nan indak aurat dek padusi, hanyo muko dan tangan dari pagalangan. Salabiahnyo aurat. Ah, paliaro itu. Nan kaduo, ibu-ibu calon isi sarugo kalau hormat ka suami. Iya kan? Jadi ibu-ibu diagiah pitih sajuta, alhamdulillah. Diagiah 500.000, alhamdulillah. Diagiah 50 rupiah, alhamdulillah. Jan dikecek ndak cukuik, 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 ente. Iya kan? Sebab apa? Kalau dikaji ndak cukup, di dunia ini berapapun kaya orang, ndak akan pernah cukup. Karena selera orang kaya itu akan membeli barang serba mahal. Malah masih banyak orang kaya yang terkait kredit berbunga-bunga, berbunga. Karena ingin memiliki yang lebih indah. Ah, maka didapatkan dengan kredit. Iya kan? Nah, begitu. Jadi di dunia tidak akan pernah orang merasa puas. Itulah dunia. Kata Rasulullah, "Lau kana bani Adam wadiyani min zahabin, labtagha thalithan." Kalaulah anak Adam itu diberi emas dua lembah. Yang lembah itu apa? Ada gunung, kemudian ada jurang ke bawah. Berapa dalamnya? Kalau di Padang yang paling dalam itu Lembah Sitinjau Lauik, jalan ka Solok. Nah, kami nak kamari ka sinan lalu ko patang. Sudah baru manyimpang untuak kamari ko di simpang Kiliran Jauah. Ah, sepenuh jurang itu diisi emas, dua jurang, labtagha thalithan, akan dicari oleh anak Adam itu yang ketiganya. Dapat tiga lembah emas, labtagha rabi'an, dia akan cari yang keempat. Kalau ditaruihan, cari nan kasakian, nan sakian, nan sakian. Ya kan? Semuanya ndak ternikmati, sesudah itu sakit, badan kuruih, sarawa lapang. Ya kan? Akhirnyo maningga. Kekayaan banyak tinggal di dunia ini. Balangkang samba nan kueh, awak lah jangkang, urang nan tingga nan kueh. Ah, inilah dunia ini. Tapi banyak ingin manusia menguasai itu. Padahal dia permainan. "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Permainan dan senda gurau. Itulah dunia ini. Tapi banyak kita yang lupa. Suatu permainan dimulai di garis start, kemudian berhenti di garis finish. Ah, itu yang disebut oleh Pak Kades tadi. Kita ndak tahu kapan roh ini akan keluar di tubuh kita, karena itu ndak dikasih tahu. Berapa jatah kita hidup di dunia ini? 40, 50, 60 tahun. Kami dengan Pak Basirudin ini bekerja dulu di PT Semen Padang. PT Semen Padang itu perusahaan besar, namanya BUMN. Kutiko karajo, Pak, gaji gadang. Banyak lo bonus-bonus nan lain. Tapi ado jo karyawan tu, Pak, umua 30 mati. Jadi umua tu ndak bakaik jo pitih banyak. Ha, mako Pak nan laweh kobun sawiknyo, ah, bagi-bagilah untuak urang miskin. Lai tadanga dek Apak tu? Beko Apak tibo-tibo mati, ya kan? Basidakah ndak ado, ya kan? Ditutuah tu dek awak sorang. Iya kan? Kito ndak tahu. Laweh nak kobun awak kalau aja sampai mati. Iyo kok lai tabah se istri sudah kamatian awak tu. Ko nyo nantian se 3 bulan 10 hari, nyo nikah jo pacar lamonyo baliak. Iyo kan? Anyo bawo laki barunyo tu ka rumah apak. Inyo marawat kobun apak ko lai jo bini-bini apak. Apak bitu se dikubua caliak. Ya. Jadi dunia ini permainan dan senda gurau. Tapi kita tertipu. Ah, bagaimana caranya, Ustaz? Jadilah kita pemain yang baik. Bapak yang dipercaya jadi pejabat, jadi pejabat yang baiklah. Bermainlah dalam keadaan baik, jangan dengan kecurangan. Kita yang jadi petani, jadilah petani yang baik, ya kan? Jan mangicuah urang ka mambali hasil tani awak. Orang yang jadi saudagar di pasar, jadilah saudagar yang baik, karena kita pemain di pasar. Jangan mengatakan barang yang kantau, KW, asli. Nan di Jawa, nan dijua bareh Dolok, dikecekan bareh Solok. Itu mangicuah urang. Itu tidak jadi pemain yang baik. Kalau di garis start kita mulai dengan yang tidak baik, di garis finish kita juga akan diakhiri dengan yang tidak baik. Kenapa? In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu untuk kamu. Engkau berbuat jahat, kejahatan kembali kepadamu. Urang Hindu manyabuik karma. Sia nan mambuek utang, inyo nan mambayia. Sia nan manggali lubang, inyo nan manimbun. Begitu kehidupan itu dibuat oleh Allah. Ya kan? Makanya tempat disediakan dua, kita tinggal memilih. Pertama sorga, yang kedua neraka. Yang mempengaruhi nafsu kita dua. Pertama malaikat, kedua syaitan. Ya kan? Kalau ado ibu berencana gini tu, nan baiak dalam hati, oleh-oleh untuk ustaz ko pulang ko, eh. Itu nan babisiak malaikat tu. Ya kan? Tapi kalau ado nan ka mati jo lah ustaz ko sudah mangaji beko, atau iblis nan babisiak, raso sajolah di hati apak jo ibu. Kalau ado timbua niaik baiak, tu nan babisiak malaikat. Kalau ado niaik buruak, tu nan babisiak iblis. Kita bisa merasakan sendiri. Ya kan? Karena kita punya nurani. Disebut di dalam dada kita oleh Nabi qalb. Ada sebutan lain, afidah. Jadi, qalb, afidah. Segumpal daging yang selalu bergerak begini, memompakan darah. Iya kan? Jadi, itu yang mengendalikan di dalam sirkulasi darah seluruh tubuh ini bercampur oksigen, dari bawah dipompakan terus ke atas, ke otak, otak berpikir yang positif, itu penggeraknya daging yang segumpal tadi. Jadi dia ndak pernah istirahat itu, Pak. Kalau istirahat itu orang namanya mati. Nah, itu mangko dirawat itu, Pak. Marawat batinnyo jo zikir, marawat lahianyo jan marokok. Marawat jantuang Pak tu jan marokok. Lahianyo, batinnyo dengan zikir. Sebab dia mamompakan darah, karajonyo barek, ndak pernah istirahat. Apak baranang latihnyo panen sawit, ado jo istirahat. Jantuang ndak pernah. Apak kotori jo nikotin. Jadi apak bunuah diri secara ndak langsung. Lai tadanga dek apak tu? Iya kan? Danga lah kecek den tu lai. Jan nafsu jo dikamukoan. Kalau ambo ndak parokok dulu, Pak, ndak paham. Ambo pernah sajak di SD marokok daun nanau jo tembakau tu. Nah, bara baranti baru 31 tahun. Pak, Cubo Apak bacamin tibo di rumah beko nan parokok, itam ndak pangka gigi Apak? Caliaklah beko, kok ndak picayo jo ambo. Itu nikotin namonyo. Apak iruik tu. Abunyo taserak di lapiak musajik. Nikotinnyo masuak ka jantuang Apak. Beko tarjadi panyumbatan. Namonyo koroner. Kalau kolonel tu tantara, Pak. Tapi kalau koroner, jantuang Apak tu nan lah rusak di nikotin. Lai tadanga dek Apak tu? Bu, ambo mintak pandapek Ibu deh. Kan lai balaki. A ma nan suko Ibu, laki Ibu marokok jo baranti? Jawab dengan jujur. Ha. Ha. Ini bapak-bapak. Iyo kan? Lah ambo tanyo bini Apak, Pak. Tu tasarah ka Apak tu tanyo lai. Nan ka abih kan ndak pitih den bali rokok tu, pitih Apak nyo. Bu. Lai sehat, Ibu, yo? Jan marokok ndak? Kaum muslimin, lahwun, senda gurau. A tandonyo dunia ko senda gurau, Pak. Kalau duduak awak ka lapau, duduak di tampek kopi, kafe kopi, kan banyak kawan galak tu. Iyo kan? Baiko ado masalah di rumah, awak manangih. Ado kawan manangih? Ndak ado doh. Atun ko dunia ko senda gurau. Rusuah awak, kawan ndak tahu doh, engak jo lah. Itu tajadi gang. Kalau galak di lapau lai tu, labiah-labiah kalau inyo maarokan awak mambayia. Ni bapak-bapak. Tapi kalau lah di rumah, ndak bisa. Kalau awak lah rusuah, ndak ka ado tu. Malah kok sakik awak, Pak, pai kawan ko mancaliak. Anyo bagarah sarupo di lapau jo mancaliak awak. Awak lah sakik kareh mah. Pai nyo mancaliak awak ka rumah sakik. Onde mujua lai capek den kamari, cek. Garah di lapau jo nyo bao, padahal kawan lah sakik. Lah gadang kapalo ang nampak dek. Cubo caliak ancek mato ang, ndak ado baurang-urang lai. Ndak ka lamo ang padahal lai zikir-zikir se lah. Nah, padahal sakik awak lah parah, parah jo cak itu. Ah, jadi dunia ini senda gurau. Permainan dan senda gurau. Ha, tu duo baru tu. Ado ciek lai, wa tafakhurun, perlombaan. Perlombaan apa? Memperbanyak harta dan ndak sadar se urang kayo ko doh, Pak. Ambo karano kaum muslimin, bapak-bapak basobok jo urang kayo. Iya kan? Di Australia, ndak sadar se lidahnyo ngecek lah sagitu kekayaannyo. Iya kan? Ha, itu, Pak. Itu. Tapi kekayaan yang sebenarnya, coba kita simak hadis Nabi ini. "Laisal ghina an kasratil mal." Tidak dinamakan kaya karena banyak harta. "Walakinnal ghina ghinaul qalbi." Kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Bu, Pak, kalau urang putuih bacinto, a keceknyo kan? Ndeh, jantuang ati den bana nan lah pai. Jantuang dulu, baru hati. Sebab memang jantuang tu nan mamompa darah. Hati membikin butiran darah. Liver namonyo bahaso Latin. Iya kan? Bahaso awaknyo hati. Jadi yang bergerak memompakan darah bukan hati, jantung. Kalau orang tasawuf lebih halus lagi mengartikan, jantung bergerak itu menyebut nama Allah. Allah, Allah, Allah. Kita iringi dengan Allah disebut dengan lidah. Maka dia terpelihara dengan zikir. Urang stres, Pak, itu lah rusak jantuangnyo tu, Pak. Karano ndak banyak zikir. Urang stres tu lai tahu sababnyo, Pak? Mamikia nan tak tapikia. Ndak mampu mamikia nan dipikianyo, akhirnyo stres. Anak den 11. Aden jadi guru, umua 60 lah pansiun. Dek lamo babini dulu, kini anak ko alun nikah ciek juo lai. Banyaknyo 11. Baa caronyo ko, ya Allah. Itu sajo pikian siang malam. Padahal Allah sudah mengatakan, rezeki, maut, jodoh sudah diatur oleh Allah. Ndak perlu kita pikirkan. Cuma pabanyak se silaturahmi. Silaturahmi itu membukakan pikiran kembali. Awak nan lah pai ka Makkah, Pak, kan ado kesatuannyo namonyo IPAHI, Ikatan Keluarga Persatuan Haji, Pak. Ah, kalau kami tingga di Kecamatan Pauah di Padang namonyo, tu sakali sabulan ado aponyo, pertemuannyo. Pakai baju saragam tu, IPAHI mereknyo. Kan silaturahim taruih tu batamu sakali sabulan. Ah, banyak di antara jamaah itu. Dah, yo. Anak uda nan samo jo anak ambo di SMP sari di ma? Lah salasai nyo kuliah. Di ma karajo? Di Bank Nagari. Anak ang di ma? Anak ambo karajo di PLN, nan laki-laki tu nan samo jo anak uda tu. Nyo lapeh politeknik. Jadi lansuang nyo diangkek, golongannyo tinggi sakali. Alah bajodoh, alun. Kok di patamuan se anak ambo, baa? Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Dek batamu-tamu arisan di pangajian se, akhianyo anak bisa manikah. Di silaturahim nan ka dipabanyak, ndak ka dukun tu. Deh, anak dia alun jo bajodoh, ka dukun tolong carian. Kironyo bawa anak gadih ko. Ah, dukun ko mamparkosa anak ko, Pak. Ya kan? Jadi silaturahim ini penting, akan memudahkan semuanya. Ambo limo baranak, Pak, Bu. Itu ndak ado nan payah mancari jodohnyo. Ya kan? Ambo caliaknyo kini, Pak. Ado nan miripnyo, Pak. Kan sudah di Allah tu. Ya kan? Nan tinggi anak ambo tu dapek lo bini tinggi dinyo. Ha. Nan gapuak dapek lo bini gapuak. Ini bapak-bapak. Cuma ado nan agak ganjia je. Ado anak ambo nan nomor 3, nyo itam, tapi dapek bini putiah. Apo tu? Bininyo tu Cino. Cino. Tu di Jakarta tingga. Ha. Anak ambo tu itam tapi ganteng. Ya kan? Iyo ganteng, Pak. Ka pai umrah jo ambo bisuak. Kulik itam. Jadi, ndak sadonyo urang itam ko, bapak-bapak, ndak, banyak urang itam nan gagah. Caliak dek Apak urang India. Tu kan itam banyak, tapi gagah. Ado urang putiah, tapi giginyo monyong. Iya kan? Ado, Pak. Nah, ini. Jadi ganteng itu buatan Allah. Cantik buatan Allah. Mako ibu-ibu kalau bakaco, mancaliak wajah di kaco, baco jo doanyo, Bu. Wajah awak tacaliak, pahalo dapek. Lai dapek doa bakaco? Ha, ambo tunjuakan pagi ko yo. Tapi beko ulang baliak lah bakaco. Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah jadikan bentukku baik, jadikan pula akhlakku baik. Ha, kan sesuainya tu. Awak baik, akhlak baik. Klop dia. Iko bantuak rancak, tapi kurang aja. Ah, gunonyo samo jo talenang gagak, kuliknyo merah sarupo apel, tapi isinyo tai kerbau. Di Riau antah ado buah tu, antah. Di kampuang ambo talenang gagak tu. Mode apel bana, Bu. Tapi isinyo cik kabau. Baun cik kabau tu lah dibalah tu. Iya kan? Ah, jadi kita berkaca saja ada doanya untuk dapat pahala dan kita tetap ingat kepada Allah dalam keadaan apapun. Iya kan? Awak kalau lah gaek kan untuak taruang bawok muko awak kan. Kalian caliak taruang babuih. Ah, caliaklah ibu-ibu nan lah tuo, bantuak itu wajah. Tu kan ndak amuah anak SMA bauni ka ibu lai. Nek. Kalau ambo pulang kampuang tu, nyiak, bilo pulang nyiak. Baa mangko bainyiak urang ka awak, awak lah gaek. Akan berakhir dengan kematian. Ibu-ibu kaum muslimin, bapak-bapak yang saya muliakan. Jadi dari sekarang kita tambah kebaikan. Saya yakin, Pak, ketika bangun tidur ini, rata-rata kita dapat doanya. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kenapa itu dibaca? Karena orang meninggal dalam artian doa tadi, orang tidur sama dengan orang meninggal. Makanya doanya, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama ama." Segala puji bagi Engkau, ya Allah, yang telah menghidupkan kami pagi ini setelah Engkau matikan. Jadi lalok tu samo jo mati. Awak tu kan manyabuik sarupo itu, "Ndeh, mati nah lalok ambo malam ko. Sahinggo ambo salat subuah lah 5.30." Tapi herannya kita, Pak, Allah tu berbuat sekehendak. Kadang-kadang urang lalok tu, Pak, angoknyo kareh dari urang jago. Ambo sajak tadi ndak ado mandanga apak bakaruah tu. Karano apak jago. Tapi kalau lalok malam, ambo tasintak lalok malam, ambo simakan karuah Apak Bas. Nyo ndak tahu tu dah. Jadi angok urang lalok bisa kareh dari urang jago. Tapi dia ndak tahu dengan keadaan sekeliling. Ya kan? Itu tandonyo urang lalok tu dimatikan kegiatannya oleh Allah, tapi napasnya keras. Supaya apa? Supayo kito nan tasintak malam tu ndak baburuak sangko, malai iduik jo apak. Dek nyo lai bakaruah. Ya kan? Dan seluruh kita tahu, setelah kita hidup, untuk apa? Ya Allah, terima kasih Engkau telah menghidupkan aku pagi ini. Kita sangat tahu. Maka kita bergerak ke kamar mandi, kita taharah, kita bersuci, kemudian kita salat sunat wudu, salat tahajud berapa bisa, kemudian ditutup dengan witir. Tadanga, iko Ustaz Ristawardi datang ka kampuang awak kini. Walaupun musajik awak musajik An-Nur, pailah awak ka musajik raya. Nan biaso ustaz tu kan dipoto sakito liek, kini nyo datang ka kampuang awak. Batanyo ambo buliah pagi kecek, Pak? Ambo ndak mancurigai amal urang. Masih ada ndak di negeri kita ini masjid yang khutbah jo bahaso Arab? Bahaso Arab sajo baco, padahal jamaah nak, lain ndak ado lai? Sado bahaso Arab. Ndak ado, yo? Ado juo musajik, Pak. Itu ndak sampai dakwah jadi. Nan tadanga urang lain. Bahaso katik, bahaso Arab. Samo jo Japang jo urang Pakumbuah. Kutiko dijajah Japang, masuak Japang tu ka pasa Pakumbuah, Pak. Urang Payakumbuah ko kan banyak manggaleh kalamai. Dulu alun plastik bungkuihnyo tahun 40-an tu, kalupak batuang. Iya kan? Japang ko masuak ka dalam, kecek ibu-ibu manggaleh kalamai ko, keceknyo ka urang awak juo. Bolilah, Wan. Balilah, Wan. Tu di Japang ko ndak tantu doh. Nyo pacik ang kalamai ko. Nyo tanyo lo jo baso inyo, "Kore wa nan desu ka?" Iko kue a iko, Bu? Iya kan? Kecek urang Pakumbuah ko, ko kalamai ndak nan kore ko doh, Wan, ko nan lombuak ko. Lai nyambuang baso tu. Itu nanyo. Jadi kalau ado jo katik bakhutubah jo baso Arab tu sadonyo, ndak ka sampai dakwahnyo tu. Iya kan? Tu berang Japang ko, nyo manjajah mah. Bagero keceknyo ka ibu ko. Pi ibu ko ndak cameh doh. Ndak bagulo doh, Wan, basoka je. Jadi bagero kecek Japang tu bagulo ceknyo. Ndak nyambung. Nah. Jadi, kalau rukun khutbah harus dengan bahasa Arab, ndak boleh batal khutbah. Doanya harus dengan bahasa Arab. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat. Kalau ndak dibaca oleh khatib itu, batal khutbah. Ya kan? Rukun-rukunnya harus bahasa Arab. Ayatnya harus bahasa Arab. Ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baa mangko baitu mambaco Quran urang bakhutbah, Pak? Irama Al-Quran ko ado tigo. Kalau nan dibaco Pak Imam tadi tu namonyo murattal, untuak salat. Jan dibawan mujawad. Mujawad tu kalau urang MTQ, itu iramanyo mujawad. Kalau dibawan itu dalam salat, jamaah nan di lakang ko mambarunguiknyo, Pak. Pabilo ka sudah salat, kan? Nyo irama mujawad tu kan baitu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tu diiruik lo angok je. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Deh, Pak Imam, pabilo ka sudah salat? Maka ada penempatannya masing-masing. Jadi, kalau kita jadi imam, itu iramanya murattal. Dia berirama jua, indah jua didanga kalau suaro lai rancak. Nyo kan ado suaro imam kan bunyi itiak jantan, Pak. Mulai nyo angkek suaro tu, baru irama ko lah ilang. Jadi, semuanya beriringan. Napas panjang, suara baik, iramanya tepat. Ya kan? Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Hanyo kan bairamanyo tu, Pak. Iya kan? Tapi ndak lambek. Yang murattal namonyo. Kalau untuak bapidato tadi, model itu namonyo. Ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Karena Nabi mengatakan berpidato itu suara harus menggelegar. Iramanya namanya mutalaah. Pi jan dibawa lo dalam salat. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ko baa imam ko kini? Jadi semuanya ada aturan-aturannya. Kini, Pak, di nagari awak ko, Pak, ado buek urang lo Islam Nusantara. Nyo buek lo irama tu irama Sunda, Pak. Ya Allah, ka jadi alah urang ko di akhirat nanti. Ko nyo karate dek malaikat tu. Ndak amuah doh, Pak, irama awak ko dibawoan ka Al-Quran. Sarupo di darek, Pak, di budiak di ateh kan ado saluang panjang. Ado namo lagunyo kampuang Apak ko, Lubuak Sawo. Baa iramanyo Lubuak Sawo tu? Lubuaklah sawo, jambatan putuih, dibuek narang, ai padang panjang, onde tuan ai. Ndak bisa dibawa ka Al-Fatihah tu. Alhamdulillah. Ndak bisa, ndak bisa. Akonyo dibuek dek urang kini irama keroncong jo irama Sunda Al-Quran, Pak. Nyo baco di gereja, basalawatnyo di gereja. Begitu orang akan merusak Islam. Tapi saya yakin apa yang dikatakan Nabi 2024 ini akan datang. Karena sudah 100 tahun pula Islam dipermainkan oleh orang-orang yang tidak senang dengan Islam seluruh dunia semenjak jatuhnya Turki Utsma, tahun 2004 ko kecek ulama alah 100 tahun. Mudah-mudahan seluruh dunia akan didatangkan oleh Allah mujahid Islam yang baru yang akan mengangkat derajat, itu kehendak Allah. Barana urang sudah tu ka marusak, ndak bisa tu, Pak, kalau Allah lah bakandak. Nah, di Indonesia ko lah nampak dek Pak mujahid baru tu. Kalau alun nampak, yo nampak tu randah antene mah. Ya kan? Randah lah antene tu. Jadi antene tu harus tinggi. Ambo tanyo tadi, ndak ado sinyal. Yo ndak ado, mungkin nyo matian urang, apo namonyo, nan tagak-tagak. Tower. Tower. Ah, itu. Ah, jadi patinggi tower awak tu, supayo dapek, nah, ya kan? Tapi ambo yakin nampak nan datang kini ko lah tabayang dek Pak sia mujahid Islam tu. Karano kito di musajik ndak ambo sampaian. Biko nyo kecek lah ambo bapolitik dek urang. Padohal ambo ndak urang politik, ambo mubalig. Ya kan? Asa mangaji diundang urang, lai sehat ambo. Syaratnyo ciek sajo. Saya sudah 71 tahun. Istri saya sudah meninggal. Saya ndak diizinkan oleh anak saya naik travel lagi. Kalau Bapak pengurus bersedia jemput antar saya ke Padang, saya isi acara. Maaf banyak-banyak. Ruponyo urang ko yo ingin juo maundang ambo, atau ko nyo yakui. Asa ndak yakui, ndak tahu. Urang gaek ndak babini lo, ka dilapeh sorang. Naiak travel. Travel ko nyo bawa raun. Malam cubo naiak travel ko, Pak. Gilo nyo moto tu. Anyo bawa raun lo manyapuik muatan. Akanlah tahu, Pak, syaratnyo tu kok ka maundang ambo ngaji. Dijapuik. Tapi kok ndak dijapuik, ndak jawa, ndak datang ambo. Istirahat sajo ambo di rumah. Sabab ndak ado tangguang jawab ambo lai doh, anak lah balaki nan padusi sadonyo, nan laki-laki lah babini. Pansiun ambo ado, bara? 2.039.000 sabulan. Untuak iduik kan lai sampai tu. Tapi untuak maniru gaya iduik, yo ndak sampai tu doh. Jadi iduik awak ko, Pak, sagalo nan kito miliki untuak iduik sampai. Tapi kalau maniru gaya iduik, tu ndak akan pernah sampai. Japang tahu na jo salero urang awak tu. Avanza lah nyo bagi duo kini, Pak. Ciek Veloz namonyo, ciek Avanza. Ado urang nan konsumtif, hanyo kredit kaduonyo. Oto den duo je. Ah, Veloz je, Avanza je. Nyo mereknyo sajo tuka tu nyo, Pak, masinnyo itu je. Nah, jadi urang Japang ko tahu bana jo urang awak konsumtif. Ambo oto ambo, oto Avanza jo nyo, Pak. Iya kan? Tahun 2011. Itu, ndak ado ambo mambali oto baru doh, Pak. Bini lai gadih dapek dulu. Ha, oto ndak. Oto-oto nan lah bekas ambo bali, nah, ndak tabali. Sabab oto baru harus dikredit. Kredit ko babungo. Ha, lah gaek awak ka makan riba jo. Pabilo kesempatan tobat lai. Jadi, apak-apak kaum muslimin, nan lah gaek ko, jan bautang nyo dah. Makan sajo nan ado. Kalau ingin awak samba awak ndak abih-abih, cium sajo. Kalau masuak aromanyo ka iduang tu, masuak nasi lah. Bapak Ibu yang terhormat, sajak ambo mangecek tadi, Pak, kalau ado nan salah, maafkan ambo yo, Pak. Apak nan tatahan ndak marokok, Pak, bukan ambo berang. Di musajik jan marokok, baserak-serak abunyo di lapiak. Kalau ado apak ka bauduak, tu sadang marokok, cari karanjang nan diisian dek pangurus untuak mambuang puntuang rokok, jan dibawo ka tampaik bauduak. Kanai aianyo tambah busuak, Pak. Bau encik ayamnyo. Nikotin tu kalau kanai aia, kuniang aia tu dinyo tu. Ya kan? Tapi nan sarancaknyo bana baranti lah, lai. Yo, manakan. Ya. Jan marokok, jan indak mati ko baranti tu. Baa baranti? Pabriknyo stop, Ustaz. Ah, iya. Jan dikaikan jo itu. Nah, kalau dikaikan jo itu, berarti kita ndak terkendali. Nyo banyak kajiannyo di urang parokok ko, Pak. Kalau pabriknyo stop, bara lo karyawan ndak karajo. Ya kan? Itu karajo Allah nan diurus tu. Karajo Allah. Kalau karajo Allah stop maurus, payah, Pak. Ya kan? Ada orang berhenti jadi pegawai negeri, Pak. Itulah golongan ampeknyo. Bab itu, induaknyo sorang se di rumahnyo, anak tungga, atangkek jadi pegawai di Kalimantan. Ya kan? Induaknyo di, dek acok mandanga ustad mangaji di YouTube ko, inyo, ya kan? Hanyo baranti se karajo tu, Pak. Pulang kampuang. Manganyo, bataranak puyuahnyo, Pak. Ya kan? Nah, taranak puyuahnyo. Nan apak kecek tadi kan puyuah batino. Ah, tapi kalau dikuruang, Pak, lai ndak nyo cari laki ciek lai doh, lai laki lamo nyo. Tapi kalau puyuah lapeh nyo gilo laki tu. Ya kan? Ah, sudah bataranak puyuah tu, banyak jo pitihnyo. Tu nyo bae lo manambah jo bataranak kambiang. Kini nyo bataranak sapi simental ko, Pak. Lah miliaran hasilnyo. Iya kan? Kaya raya dia, Pak. Dia bikin properti, dia bikin rumah kos. Iya kan? Kok jadi pagawainyo dia taruih? Mungkin ndak dianuan dek Allah. Baa mangko nyo buka rasakinyo dek Allah baranti jadi pagawai? Karano niaiknyo mamaliaro urang tu, urang tu. Jadi karajo Allah jan sato maurus panik awak ni. Jan apak pikia lo, apak baranti marokok, urang nan karajo sinan tu baranti karajo, tu karajo Allah tu. Jan dipikia lo lah. Ya kan? Niatkanlah, ya kan? Semua pekerjaan yang kurang baik kita tinggalkan, ya kan? Kok ado nan maanggap makruh marokok ko, makruh lah. Tapi makruh tu dihentikan kita berpahala, dikerjakan tak berdosa, tapi jantuang pakai nikotin. Itu sajo karugian. Nah, lai diagiah maaf ambo, bapak-bapak, ibu-ibu. Lai. Ibu-ibu ndak ado nan salah, bapak-bapak ndak ado lo nan salah. Iya kan? Nan lalok-lalok puyuah tu lah ambo maafkan. Ado ambo caliak tadi itu-itu ya. Mungkin capek jago salat tahajud tadi, 2.30 nyo lah jago, ndak baranti-ranti salat lai, sampai subuah taruih ka masajik. Jadi patuik sajo itunyo. Cuma, kalamahannyo kalau awak lalok mandanga kaji. Dulu kan ndak ado Rexona lah doh, Bu. Ndak ado Nivea. Urang maubek katiak busuak jo turisi, sadah, kapua siriah tu, ya kan? Tambah jo asam kapeh. Nah. Jadi, pailah urang katiak busuak ko barubek tu. Hanyo tarangan di urang pandai maubek ko. Iko nan ka apak bali ya, turisi, ya kan? Asam kapeh, kapua siriah. Ah, sudah mandi, bituan ka katiak. Ah, sadang urang manarangan ubek ko nyo bitu ah. Tibo di rumahnyo, tanyo di bininyo, "Da, a ubek katiak Uda tu?" cek. "Tarasi jo kapua siriah." Abang ko tarasi nyo sabuik, deknyo lah lalok. Kalau tarasi di rumah ka katiak tu tambah busuak. Acu itu jo, kalau lalok mandanga kaji. Biko salah sampaian di rumah. Awak ko kecek ustaz nan salahnyo, awak nan lalok. Ya kan? Tapi lah ambo maafkan, dak apo. Mudah-mudahan ibu masuk sarugo jo nan lalok tu. Amin. Karano lah bausaho mandatangi masjid, meramaikan jamaah, menyimak sebaik-baiknya. Semoga kita nanti, Ustaz Ristawardi nan lah gaek ko, di patamuan awak di Allah dalam sarugo nanti, samo jo Pak Basirudin, nan jaso baliau marekam kaji ko, masuak ka YouTube, nyo danga di urang Minang sampai ka Australia. Bara pahalonyo tu? Komanser, komanser, manser. Ah, sudah tu, aku lah nyo suruah baranti. Kalau diagiah maaf ambo, ya, Pak. Bu. Alah. Kita bertemu kembali kalau jadwalnya sesuai. Kalau ado karambia, ado katapang. Insya Allah, kalau ambo dipanggia, ambo Datang, jo bajapuik. Tapi japuiknyo ndak japuik apo doh, ndak urang sarupo nikah di apo doh. Di ma nagarinyo sagan lo ambo nyabuik. Ado urang japuik. Japuik amplop. Japuik amplop. Ya, salah kepada Allah saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Semoga ibu-ibu selalu bisa membina rumah tangga dan bapak-bapak dengan baik, dan kita doakan anak kita jadi anak saleh dan anak salehah. Sampai cucu-cucu awak, kemudian kobun banyak buahnyo, maha sawit. Alhamdulillah. Itulah bapak-bapak para jemaah, ambo minta maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.